cas zoo li ib pliag xwb, txhua txhua yam ntawm kuv tab sis yuav plam npaum tag nrho. Tsis tas li ntawd los ib txoj kev hlub, ib txwm zoo, txawm tsis yuav poob mus rau lwm tus, kuv tab sis yuav yog tus swb koj lawm tiag los? Kuv xav kom koj rov qab ua zoo sav dua ib zaug ntxiv, koj puas yuav kam? Thiab tsis tag li ntawd los kuv xav kom koj rov qab hlub kuv dua, vim kuv tseem nco koj heev li ntawd. Los yog hais tias koj twb txiav txim siab yuav tawm ntawm kuv mus lawm, thiab tsis tag li ntawd los koj twb xav zoo lawm los qhov uas koj yuav muab txhua yam ntawm wb tso tseg. Koj puas paub hais tias kuv siv lub sij hawm los nrog koj nyob nws tsis yog tsawg lawm? Thiaj li thaum kuv muab koj los kuv yeej tsis tham leej twg li, kuv tsuas muab koj ib leeg nkaus xwb. Tab sis ua cas hnub no koj ho ua ntsej muag dub txig li koj rau kuv? Kuv hu xov tooj los koj tsis txais, kuv tuaj ntsib koj kiag tom nej tsev los koj tseem tsis xav ntsib kuv thiab. Yog ua li cas lawm no? Puas yog hais tias koj niam thiab koj txiv nkawd tsis pub koj tham kuv lawm mas? Los yog hais tias koj xav tham tus tshiab lawm xwb, es koj thiaj li tsis hu rau kuv thiab thiaj li tsis nrog kuv tham li lawm? Txawm kuv yuav kawm lus ntau npaum li cas tuaj rau koj los koj yeej tsis quav ntsej txog kuv li lawm na puas yog? Puas yog hais tias koj dhuav kuv thiab koj tsis xav hnov kuv lub suab li lawm? Puas yog koj tsis xav hnov kuv hais lus rau koj? Puas yog koj tsis xav pom kuv lub ntsej muag li lawm mas? Koj mas ces yuav ua rau kuv mob siab rau koj ua luaj li. Yog kuv paub hais tias koj lub siab dub npaum li no thiab koj siab phem heev, ntshe kuv twb tsis hlub koj puag thaum ntawd los, ntshe kuv lub sij hawm twb tsis nkim rau koj, txhua yam ntawm kuv nws twb tsis lig rau kuv li os. Tsis tas li ntawd los, ntshe kuv twb muaj ib tug tshiab uas hlub kuv thiab ua zoo rau kuv lawm, ntshe kuv twb tsis ntsib tus neeg zoo li koj. Kuv txoj kev hlub kuv muab rau koj yav tag los, kuv yeej xav tias kuv yuav ua kom zoo rau koj thiab yuav hlub koj mus kom tag ib txhis. Tab sis ces zoo li ib pliag ntsis xwb, txhua yam ntawm wb txawm tsis yuav puas tiag tiag li. Kuv hais koj npaum li cas los koj yeej tsis teb kuv, thiab tsis quav ntsej txog kuv li los? Koj tej nug koj lub siab tag lawm, koj lub siab yeej tsis mob li los? Ua cas koj yog ib tug neeg lub siab yuav tawv ua luaj, puas yog hais tias koj lub siab nws yog siab hlau xwb no? Koj xav ua li cas los ua xwb, koj tsis mloog kuv hais li. Puas yog hais tias koj ua li koj nws zoo koj lub siab heev li na? Puas yog koj pom kuv poob kua muag rau koj, thiab koj pom kuv quaj es koj zoo siab heev li no? Yog hais tias koj xav kom kuv quaj rau koj txhua txhua hnub los kuv yeej kam. Koj xav kom kuv poob kua muag rau koj txhua txhua lub sij hawm los kuv yeej kam thiab. Tab sis hauv koj lub siab, kuv xav paub hais tias nws puas mob li ntawd. Yog hais tias nws tsis mob koj lub siab lawm, ces koj kav tsij mus raws li koj lub siab xav tau. Ho yog hais tias thaum koj pom kuv poob kua muag thiab koj pom kuv quaj es tseem mob koj lub siab, ces tsis txhob ua kom kuv mob siab thiab poob kua muag rau koj ntxiv lawm. Vim rau qhov hais tias kuv yeej hlub koj tiag tiag li na.